Ang pinaka? Gwapo. Diin? Kaya. Landel Paradise Channel. Yes, maupay nga aga ha aton ngatanan, mga igsuon. So, yana, adi kita didi ha Barangay Osmeña, Marabut, Samar. Kaupod naton an usa nga pinakagwapo, pinakamacho, ngan pinakamaupay nga tawo didi ha Roño, si Melchor Aquiles. Kay ba? Parang may naamoy ako hindi maganda. Di totoo yan. Kita naton, mga igsuon. Igsuon. Morning, igsuon. Yabang gwapas niya. Ayun. Osmeña, Marabut, Samar. Ikaw ang pinaka? Gwapo. Ayun. Pero na may asawa? Nasi? Ay, po. Pwede ka pa makasawa? Yada na, uyab. Ah, uyab pala. Ito ay mo. Oo. Ang Janice, uyab. Aw, sige daw. It iya o, it imo uyab, ino? Ang Janice. Man? It iya ini uyab, mga igsuon. Waray pa hiya makasawa, pero it iya uyab damo na. Yana it iya uyab kuno maestra. Hi Ma'am. Sino? Ma'am Janice kuno. Ma'am Janice is. So, amo ito, mga igsuon, ano, balitaw, amo ini, adi kita yana didi ha Osmeña. Utro, bati ani, utro, utro, ano it mayayakan it mga igsuon? Waray. Handa, binida, ay ko man kabuhi. Sige, yakan la, yakan. Ang kabuhi, beer man la dida. Virgilio? Beer, beer la, ikakarga beer. Ah, amo it pakabuhi. Sige. Asya ka na macho, mamatsuan ka, oh. Dako an lawas. Lawas, dako, ano, kilabot ng Roño. Labi na kung alas 12 it gab-i, ano. Kilabot gud. Sa iting trabaho, para kalsador. Kargador. Kargador. Kasi mo, biyahe pa auto, na bulag ko kaya bugas. Oh, bugas gihap, amo gihap it trabaho. Right. Ano man it im agnay nganhi, Melchor? It im agnay nganhi, ah. Osmeña, nagkilala ka dinhi, ano nga ngaran? Iya. Ah, it im gad ngaran dinhi, ano man? Kilala ka, ano ngaran? Ha? Itchoy Yapi. Itchoy. Itchoy Mayapi. Mayapi. Yapi man ako. Aw, Yapi. Aw, Yapi. Sa amo ito, mga igsuon, it iya ngaran, Melchor, AKA Itchoy Miyapi. Ang pinakagwapo han Barangay Roño. Wow! Wow! Waray pa ini iya asawa, pero it iya uyab. Nagpira na it im uyab kabug-os? Ugong! Parinig kita sa mukha eh! Maray na, ano? Kumbaga, kuan, uyab gud la nga tanan. Kumbaga, pagpipilahon it im uyab, kung papahigdaon, pagdudurudugtungon it im uyab, papahigdaon, mas halaba pa kaysa San Dominico Bridge. Ano? Dako man ito uyab, bagbasay, usa. Oo. Amo ngani, kung diri mo na maihap it im uyab. Ay, nandiyan na asawa. Oo. Di ka la nag-aasawa, pero it im uyab, damo. Amo ngani, halimbawa, it im uyab, papahigdaon nim ngatanan, papagrurumbayon, mas halaba pa kaysa San Dominico Bridge. Oo. Nagdidiwal, nagdidiwal, diwal. Diwal an dila. Uy, yan, magagumat halimusan. Magagumat kubra nga nakabuhi. Amo ini, otro, Itchoy. Ano pa ito nimo agnay? Ang pinaka? Gwapo. Diin? Osmeña. Ayun. Itchoy. Yapi. Ano ka, nasisira, ulo? Sa atin, sa atin lang 'to. So, shout out kan Itchoy Yapi ngan an iya gihapon, mga igsuon, ano, nga watchers. Salamat sa Diyos. Bye-bye, anay, bye-bye. Alright. Yes. Yes. Disclaimer. This video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt anyone, and don't take it seriously. Mga igsoon ko, mga